Tia el ongedei el sils er a 16th special session er a House of Delegate er a ongeteruich el Olbiil er a Kelulau a mla mo kedong el mo er a order. Ulengit er a rebek el chad, bo dotelechekl e chad me a kedeb el nglunguched er a uchei er a domuchel er a order of business er kid er chelecha el tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Basilius. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Delegate Tisal. Oi. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Ngar tiang. Delegate Ngemaes. Oi, ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Saiske. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid el ngar er ngii a quorum, teru el delegates a diak el ngar tia er chelechang, a delegate er a Ngeaur a mo diak el sebechel el mei, ak medengei el uase te ng kiliei a kesus el omuchel er a kekka er a sengkio er a state er a Ngeaur. Delegate er a Basilius a dirkak tekingel el mei, ng di kmeed, me ng di kmedung e ng mei er a session. Bek el chad, ak mereng a sulir a bek el delegates, Vice Speaker, kau me a Floor Leader, me a rebek el chad. E kmal ungil el uchul er chelecha el tutau, kmal mo baeang e kora mesesechul. Domes er a calendar er kid e ng kmal light, di ngar er ngii a chimo el Senate bill, tia el tekoi er a Continuing Budget Authority Act, el di ngiluu er a ongeru el ureor er a kot el ureor, a ongeru el ureor er a second reading, e mo melai er ngii er chelechang er a third and final reading. Te dirrek el olengit er a rebek el chad me bo lsebeched el consider er ngii er a third e dolechedii el mo er a Senate, e ng a ngerecheled a make sure a government a diak el close me a diak de cut a budget. With that said, e kulengit er kau Floor Leader me ng ua ulaol e bo mokrael a urered er chelecha el tutau. Oi, Speaker, kede, Mister Speaker, ultutelel el eko er kau me a Vice Speaker, kot el klou el chad er kid, a Delegate Ngiwal Arurang, me tirka el teru el Madam Delegate er kid, Kanai me a Saiske. Me a rebek el chad er a Speaker, kede omes er tia el calendar er kid, kede mo er sel item 4. Ng ngar er ngii sel, ng ngar er ngii sel chimo el journal, ng ngar er ngii a under sel item, bo kmei a motion, adopt er sel 23rd A journal er a 13th regular session. Second. Sei kid a motion, e mla seconded, e mla er tia el journal, tirke el kongei el duchoi. Oi. Omtok. Tiang a mla mengai unanimously a ulaol e Floor Leader, a uchei er a dolemolem e a kumes e ng ngar er ngii a re guest er kid el ngar tiang e di soak el mo recognize er tir. Kemiu a medengei el bek el chad a uasei sel UNDP program a mle train er a ikel bek el olbiil er a state legislature e mo songes a udoud er ngii, me ng House of Delegates a mle take over er ngii, el mle kot e ng omuchel er a Ngeremlengui, e mo er a Imeliik, e mla mo merek, e mlo merek er a Irrai er a almost one month ago, e dirk mlo merek er a Elizabeth er tia el state er a Sonsorol. Me ak mereng a sulem e Delegate er a Sonsorol, el tirka el guest er kid er chelecha el tutau a ngar tiang, e mle sebechir el mo dengchokl er a ta basio, ng di kmal ungil tekoi sel bo ledengchokl er a bita er a delegate er tir. Beskak a techall e Delegate Gibbons me mrecognize er tirka el guest er kid e dolemolem er a program. Sulang e Speaker, e me a kmal ungil eko er kau me a floor leader, a Vice Speaker, me a rebek el delegates. Speaker, me a di ua ikel bla mdung, aki bai kmal nguu tia el techall e omtechei er a Speaker er kemam, me a rechad er a Olbiil er kemam, me a Governor. Ke kemam a sei a Governor er a Sonsorol State a dirrek el mla er sel workshop, er sei kid er a, sel workshop er ngii a mla er ngii er a August 20. Me ki bai, ak bai nguu tia el techall e omtechei er tir, e mereng a sulem er sei kid el techall. Kau a uchul me ng mlo sebechel el mo er ngii sel workshop, Speaker. Me ng sel tekingem el blechoel el kmo el uasei ng tia el House of Delegate a blil a rechad er a Belau. Me ng kmal lulechetii sei kid el tekingem. Me aki mereng a sulem er sei kid el techall, e osisiu el taem e dirrek el mereng a sulel a staff er a dirrek el temir me a expertise er tir e Speaker el dirrek el sebechir el help el facilitate er tia kid el ngii a mla er ngii el workshop. Me ng kmal mle successful, kmal mle enlightening. Kede dirrek el mlo sebeched el mesa ikel bebil er a ngii a tekoi el sebechel a state el omes e improve. Me ng kmal mle er a kuk tekoi er a legislature er kemam, me ng kmal mesaul er sei kid el techall. Me ng dirrek el tirka kid el ngar tia el dirrek el continuation er sei kid el workshop, me ng mesaul er a invitation, Speaker, el mlo sebechir el me join er kid er chelecha el session er kid er chelechang. Ak medengei el uasei ng mle last minute, ng di kede mereng a sulel a tirke el ngar tia el obengked e Speaker, a ngar er ngii a Speaker er kemam, Speaker er a Sonsorol State Legislature, a Speaker Lee Pedro, a dengchokl er tia el delengchekl a bilel, a dengchokl er a bita er ngii, ngka dirrek el staff er tia el blai, ngka staff er a committee er kau er a Natural Resources and Environment, e dirrek el chad er a Olbiil er kemam a at large, a Christian Aquino. Dirrek el obengked, dirrek el ngar er a right side er ngii, a Legislator Aisley Kuterbis, ngka kuk omtechei er a beluu er a Puluana, Legislator Aisley, ngii a kuk omtechei er a beluu er a Puluana. Dirrek el obengked a clerk er a Sonsorol State Legislature, Miss Noreen Kuterbis, ngka dirrek el kmal beches e sel workshop a kmal mle helpful. Ngka dirrek el mlo er a couple of months ago, me ng kmal mle ungil a timing er ngii, kmal mle ungil a workshop. Me ng tirka kid a tirke el bebil a mlo dak a sebechir el mei, tirka a 13 IDC el chad er a Olbiil er kemam, ng di tirka kid a ua el ngar tia el omtechei er tir, tirka a ngar er ngii a chelsengrir el mlo dak a sebechir el mei. Speaker, me ng kmal mesaul el sebechem el invite er tir el me join er kid er chelechang, me a I'm sure ng after tiang e clerk e te locha dirrek el mo tour er a chelsel tia el blai, me sei kid e Speaker e kmal mesaul er a techall. Sulang e Delegate er a Sonsorol, kede mereng a sulir a tirka el speakers me tirka el bebil er a chad er a legislature er a Sonsorol. Ak medengei el uasei a bebil er a mlo diak el sebechir el mei, betok a chelsang e dirrek el me mekngit a eanged. E kemiu a kot el kiei er a cheroid el kede ngelakl er a Oreor e mo eak sel di el bdelul a chelecha el mo iuekl, mo sei kid a eang, sei kot el cheroid me ng require a 2 hours el ngar sei omekall el mei. Ak mereng a suliu e hope el uasei el sebeched el dmak el oureor, e tia el House a nglachas merel el mo er a bek el state legislature me a re governors. E dirrek el soak el ouchais er kemiu el uasei a next el workshop a mo er ngii er a klukuk, el tirke el colleagues er kemiu er a Hatohobei Bay. Tirkei a mo, ng kumes er kemiu el mla mo sebechiu el dengchokl e delegate er a Sonsorol, a delegate er tia el Hatohobei Bay. Ng diak el ua ng di liu, ng di sebeched el dmak e oureor. Kom kmal mesulang e me de besterir a floor er tirka el, ka bong e floor leader. Speaker, me ungil e di kdu sesei el kirel tia el, ng kora ak mo ikang el ochotii a ultutelel tia el workshop. Ng soak el di ouchais a kumes ngike kid a clerk el introduce er ngii. Di kuchais er tia el chimo er a incident e ngak a mla er ngii a temek el obengkem el oureor er a Olbiil, e mlo meketeket el staff er a Olbiil. A ta er a taem e ng aki encroach er a bill e transmit er ngii el mo er a obis er a president. E me ng sel taem er a ngar er a mong e dirkak a rua computer me ng aki teua el chad e proofread er sel kim transmit er ngii el mo er a obis er a president. Me aki rullii el mo merek e merekong e a one er kemam a kuk di uleba uldesuel. And/or, tia el ki bla enclose er ngii a ngar er ngii sel dula se and/or, e ng er tia el policy el rullii er ngii e ngar er ngii a and/or. E merekong ngka el ta er kemam a di mle ngubetii sel or. Me tia el tekoi er chelechang a bla mo change el mo klou el tekoi el lak el require Olbiil el lmuut el mei. Me ng aki ngar er a Peleliu Club a Douglas Awaichi, ngii a kuk kora mla er a Senate e ngak. E aki ngar er ngii me a tekingel a sel taem a ngka el Pete Sugiyama. Ka mei er a Meyuns e kulekoi. Le ng mla mo er a president, a chad er a llach er a president a mesa tia el, me a uchei er a loluches er a official babier el me luchesii tia el telemall, e te di ulemekedong er kemam el mong. E aki bong e ng tia kid, kmal klou el tekoi. Me I hope e kom mle cover er a workshop el mo er tirka el kuk chad er a ureor, er kemam a rechedal. E aike kid el mekekerei a di kmal ngar er ngii a, me ng kulekoi er ngii a, ng ungil me kom mla er a workshop me kom medengei aike el kuk teletelel a rechad er a Olbiil, me a dirrek el tirka el meriut er a ureor me te kmal mo er ngii. E aike kid el mekekerei el tekoi e osengur tia el, me ng a rechad a kora omdasu aika el workshop er a Olbiil kora diak a kmal ultutelel, ng di ngak a oumera el uasei ng kmal klou a help er ngii er a bek el state er a Belau. Me kom kmal mesulang. Ng di a chad el ngar er ngii a lmuut el kora soal kmo, ka bo ke delegate er a Ngcheangel. Oi, Speaker, dirrek el tekib a cheroid er a Babeldaob. Ng kmal di kede bak di soak el di mo sel tekoi el kora ngii a Florida el uasei and me a or a tekoi er a Belau e ng ma, e a or a ma lechub. Aike kid a kakerous el tekoi el smodii a points. Sulang e delegate er a Hatohobei. E a kulengit er kemiu me a taka, tia kid el mo lunch. Me ng kom ngar tiang e orrenges er kemam me aki kong nguu tia el iosang, continuing resolution er a budget er kid. E sola sel bo break e kede oulunch e kom rolung, e. E sel omei er a blai e ng diak komei e di mesongereng e morael. Oi, a dang, e. Se ka bong e delegate er a Sonsorol. Ia, kmal ungil e ke brought that up el uasei kede mo melai er tia er a delongelel a omenguiuel. Ng di kede dirrek el kmal meduch el mle invite er tir el mei er sei kid el sils el kid a mo melai er tia el budget er a third reading, me ng te dirrek el ngar tiang a kumerang el uasei te ngar tia el support er a position er a House el protect a budget er a beluu er a Belau, e tokuni aika el state, tir a kmal mo, dirrek el kmal mo affected. Me I'm sure te ngar tia el dirrek el kmal support er tia kid el action er a House of Delegate. I'm sure a tia el Diak me de lmuut el mesterir a floor er a uchei er a process. Okay, Floor Leader, ka mngai a ulaol e. Oi, Mister Speaker, me dak el melemolem er a urered me kede mo er sel item 5. Diak ngar er ngii, me kede mo er sel, kede di melemalt el mo er sel item 12 er a A. O dirrek el diak ngar er ngii, me kede mo er sel C. Me ak mo make a motion me kede pass er a dual reading a Senate Bill number 10-181, ST1, HT1. Second. Sei kid a motion, e mla seconded el bo dolai er tia el Senate Bill kirel a continuing budget er a beluu er a Belau. Di uchei er a debo er a discussion e bsa bai lmuut a title e clerk e merekong e te bo. Senate Bill number 10-181, ST1, HT1. Tia el uldasu el ollach a mo melodech er a iosang er a rak er a 2020 el mo kudmeklii me a National Scholarship Board a mo mimokl el mo rurt, lorrurt a ududel e dirrek el mo kongei el mo oltobed a udoud el mo er a inauguration activity me a programs er a January 2021. E mo kongei er a continuing budget authority el mo er a rokui el regular budget activities er a national government. El uldimukl er ngii a supplemental social security benefit payments me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a chetengakl el President er a beluu er a Belau el Tommy Remengesau Junior. Sei kid a title el mla mo chuiu. E a uchei er a debo er a discussion e tia ngar er a dual reading me de mla tekib el kmal mle mul smodii er a kot me a ongerung. Di soak el msa techellel a chairman er a Ways and Means me ng Ng kora di summarize aike el bla deruul, e bo daka er a discussion. Chairman er a Ways and Means. Me mesulang a techall, Mister Speaker, me a ungil tutau el mer kau me a Vice Speaker, me a Floor Leader, me a rebek el members el in attendance, e dirrek el kmal ungil tutau a Delegate er a Beliliou el mo er a Speaker Pedro, me a rebek el member er a State of Sonsorol Legislature el ngar tiang me a staff er tir. E Mister Speaker, a kot e kuureng a sulem, kau me a leadership er tia el blai, kau me a Vice Speaker me a Floor Leader, me a rebek el members, a taem el bla de-spend el omiting, e kmal mle positive a ureled, open discussion el kirel tia el bill er a continuing resolution el bla introduce er ngii a President, e mla mo er a Senate, e mermang. Ng soak el di mo highlight a ikel kora meklou el tekoi el ngar er a chelsel, kid a clerk el mla oiuii a title, e ng di ng soad a bo lebleketakl, Speaker, el mo attention er kemiu el mo er a legislative findings er tia el bill. Ak mo nguu a attention er kemiu el mo er tia el legislative findings er tia el uldasu el mo llach el ngar er a section 2. Le ng klou a belkul e tia kid el legislative findings a mla er tia el bill er a send er ngii a President el mei er a Olbiil el obengkel a tengami er ngii. E a senators a mlo nguu e chiluii, e merekong e locha diak el kirir el omelechar er ngii el unconstitutional, e yet and they left tia el legislative findings el auanai er a ikel lilecha Senate. A ikel lilecha Senate el oltobed a udoud el mo er a Social Security, me a ikel lilecha Senate el oltobed a udoud el mo er a pension plan, me a ikel lilecha Senate el udoud el mo er a PPUC, an unconstitutional pursuant to our memo from our legal counsel. Me a bleketakl. Me ng soak el mo oiuii tia el legislative findings for the record, me a rechad el ngar er a beluu a mesang le tia kid a mle moktek er tia el continuing resolution el send er ngii a President el mei. El mla er a tengami er ngii el obengkel tia el bill, e ngar er a chelsel tia el bill, e a Senate a mo mecherei e diak el seldii e merekong e amend er ngii er a later part er a bill. How stupid is that? Me a legislative findings tia el uldasu el mo llach, ngar er a section 2, el intact from President's version, a kmo el uase the Olbiil er a Kelulau finds that it is long-standing practice in the Republic to allow an incoming government, both executive and legislative, to set its own economic development, fiscal management policies. In light of the developing COVID-19 international economic crisis, this tradition is more important than ever, and the incoming government should have the maximum possible discretion to develop a budget that is responsive to the current situation in the Republic and around the world. Exactly what the President said in his transmittal. E a Senate a mecherei e diak el di riit er ngii me te oumerang er ngii el tekoi, yet e te later part er a bill, e te sissektii, e te omellii. Inconsistent a rolel a Senate er a babier, me a lolekoi, me a product, a final product el loruul er ngii. How stupid again is that, Mister President? Tirka ng diak el chad er a llach er tir el menguiu aikang, ng diak a lawyer er tir, ng diak a lawyer el ngar er a Senate el dirrek el meduch el menguiu, tirka ng dimlak el bo er a daingak el tobed el meduch el menguiu a tekoi er a Merikel. Me te mecherei tia el tekoi me ng ngar er ngii, e a later part er a calendar e te mo, a bill e te mo mengetkat er ngii, ordengii el tomellii, osisektii. Me ng te tirka el rengul a rechad er a House el correct a rolel a Senate. Tia diak el ketengel. Me a mo betok el bill a mei el diak el telamk, diak el kldmokl, not into legal style, not into legal form. I'm tired of it. I hope you guys are with me. We're all tired of this. Anyway, tekoi er a udoud, tekoi er a iosangang, me kede mo nguu tia el bill. E sel title el mla menguiu. Just exactly 99.9% the version er a President, with one exception. Kede mo oltobed a udoud el $100,000 el mo amend er a llechul a FY 2020 budget. El Senate a mla er ngii. Te rirellii er a version er tir e ng dimlak el amend er a llechul a mechut el llach. Te di mle amend, te di ultebedii a beches el udoud, which is unconstitutional. me kede mlo amend er sei, delete er sel soal a Senate, language er a Senate er a 100,000 el mo er a inauguration er a beches el government, e mlo loia a beches el tekoi el mo amend er a RPPL 10-42, le ng dimlak a udoud el uasei ng mo er ngii a 100,000 el mo er a inauguration, e tia el udoud a diak el bo lapse er a September 30 er a rak, ng sebechel a beches el government el mo ousbech er ngii. So I hope the senators will watch this session. I hope they will review this, sel lenguu tiang e te mesa el uasei te melecherei a necessary findings er tia el bill. Tia el GPS er tia el ureor. E choitii. Meaning, te agree er a president er a GPS er tia el omerael. Yet e te mei, e kuk melotech er ngii along the way. E a GPS a kldmokl el kired el mera el mo er a Sonsorol, e tia el nguu el bedul a Ulithi. Sulang, Mister Speaker. Sulang, Chairman, kabong, Delegate Otobed. Sulang er a techall, Speaker. Ak mo mengedecheduch el support er a justification er a urered, Speaker, el bla dekedmeklii me kid tia el melai er ngii er a ongedei el omenguiuel. E tengakl el kibons. Ng mla mo bleketakl, Speaker, el uase ng okiu a omesubed, omengiued me a urered el obengterir a rechad er a llach er kid, e kede mla metik el kmo se ngerang a kirel kedmekill me a lechub ng sebechill. Me kede mla kudmokl me ng ngar tia kid el chelebangel er ngii el bo dolai er ngii er a third reading. Ngak a soak el di mo chedes, Speaker, el kmo se, sei kid el legislative finding, sel uchul me kede meruul er tia el tekoi a kmal bleketakl. E ngak a soak el mo olsiich er ngii, Speaker, el kmo se, a lsekum ng soad el mo responsive, e a current situation er a Republic me a beluulechad el kid a ngar er a chelsel, e ng kired el mo address el olab a fact, e dirrek el okiu a llach. Speaker, me ak mo chedes er ngii el ua tiang. Ng osisiu el RPPL 6-11 el olecholt er a rael el dokiu ngii e meruul er a Continuing Budget Authority, e ng dirrek el ouchais er kid el kmo el uase Section 371 el ngii a performance reporting a meketeklii el kmo a ngerachel er a performance me a lechub e ng usbechel a udoud a kirel el okiu a report e kid a menguiu. Section 371, RPPL 6-11. Sel momes er ngii, meketeklii el kmo tia kid el report, tia bo dousbech er ngii el review a performance. A urered el ngar medad a diak a chimo el review el ochotii a performance, tokubets aika el beluad er a states el kmo el uase a reduction is the ideal position to take. Ng diak. For the record, e ng diak. Therefore, a lsekum kede oltirakl er a llach, e ng dirrek el mlo diak el mutaut a RPPL 6-11, ng diak el sebechel el justify a cuts, le ng dimlak el mekedmokl e doker a rechad el meruul a ureor el kmo el uase tia el uldasu ng ua ngerang el kiriu. So, me chelecha sel bo domes er sel section 373, Speaker, e ng kmal bleketakl. Ongedei, a experience er kau a dirrek el medengei el uase sel bo er ngii a performance, e aika el beluu a mei el obengkel aika el agency er a government, e mo ouchais el uase ng ua ngera usbechir er a udoud, ng ua ngerang a teletelel, le ng soad el melatk el uase kede mo er a efficiency, productivity er a usbechel a udoud buai. Aika mle kedmokl er a ongetiu el olbiil, ng di dirkak a ta el mekedmokl er chelecha el mo 10 el olbiil. So, a lsekum kede mo argue el uase ng ngar er ngii a reduction or not, e a kumerang el kmo se ng diak a basis. E ongedei, me ng tia kid el report a kmo el uaisei e kmal klebokel a odorengesed er ngii. Di omengiued er ngii, me a klaudengei er kid er ngii er a llach, e ng uliit. So, Speaker, ng soak el share aikei, le kumerang el kmo el uase aika el bla deruul a kmal on top of everything. E kede melatk a beluad. And di at the same time, e ng diak el di aika el beluad el Ngatpang, Sonsorol, me aika el kid omtechei, ng cherengelel a beluu er a Belau. Me a kumerang el kmo el uase sel doruul a urered, e sel tekoi el lolekoi er ngii a chairman Isechal, consistency, e ng kired el mo consistent. Sel bom inconsistent, e mo diak el sebechel el justify a uchul me kede meruul er a ureor, Speaker. Aikei kid a mo orraor er ngii er a rechad er a beluu, e te mo ker er kid el kmo se aika el bla meruul a locha olengesonges. Me a lechub e ng auanai. Me kede mekerang, ng kired el sumechokl. Speaker, me ak di oldars aikei, e kmal mereng a sulel a chairman er a committee me a rebek el chad. E ng sei kid el micro view. Ngak a blechoel remurt er a osengel a dudek. E a chairman a ngar er ngii el omidokl er a uked, le ng omes er a ngikel el ngar er a eungel a rir e Speaker. Sulang er tia el, I hope, e ng bleketakl el mo er a rechad er a beluu, e olengit a support, me de nguu tia el third reading, me a ungil e Speaker. Me mesulang e Delegate Ngatpang. A uchei er a kmo ua msa ta er a chad e ak di, ak orrenges er kemiu el teru el delegates e tekib el mo mekngit a renguk el kid a rechad er a House. Ua se kid a mengoit a more than $100,000 er a bek el rak el hire a teru el chad er a llach. Me lmuut er a sils e a House a teru el chad er a llach er tir. A Senate a dirrek el mengoit a osisiu el udoud e di ua a chad er a llach er tir. E kede a taem e kede dmak el oureor el aika el teblo el blai. Tirka el chad er a llach er kid a omeklemalt, omekrael er a urered. Me ng diak de hit, kmo ng tekoi er a daob e otobed e ng diak de hit. Te omekrael e melai a boi. E sel bo lolai a boi, a uchul me kede melai a boi a accommodate er a rechad el diak lodengei a rael. Dirrek el diak lodengei a dolo. Dirrek el diak lodengelii a beluu, le ng betok a rechad el kuk di medengelii a medal a belurir e diak lodengei. E a kuk bebil er a rechad a medengei a rolel a beluu me a rolel a. Ng mekngit a renguk er ngii le ng kede hire a rechad er a llach, e tir a lousbech er a rechad er a llach. E mla nguu tia el nguu el kmo ngii, mla te diak loltirakl er a llach e te omelii tia el ureor. Me ng diak kudengei el uasei kid a debo kede mo er a conference el base er a klekakerous er kid er a number. Me ng llemeltel a Senate el sebechel el reduce a budget me a lechub e ng increase er ngii. Dirrek el llemeltel el reject a sorir e kuk melai er a soad. Aike el llemeltel a Olbiil me a. Di kid a diak el sebechel el spend a temed el debate er a illegal tekoi. Kede mo er a record, kede mo check aike el rokui el llach. Betok er tir a kilengei er sel llach. E chelechang ng diak el sorir. Me a diak lousbech er a chad a llach er tir. Me a dirrek el diak el ngar er a obis. Ng diak lodengei el uasei kid kede merael el bo dulkier. E aike el blechoel kulekoi er kemiu el uasei sel dousungak. E ng dirrek el ikel ngar er ngii a motto er kid me kede ousungak. A lak a motto er kau e kede ousungak el mong e mei el diak modengei a uasei. Ak bo telkib el upset e Chairman a Ways and Means members el uasei a lsekum kede mo nguu tiang a, I know el uasei kede mo reject er ngii. E sei a mo basis er a oumesingd el chedad. Uasei ka bo mnguu a llach el mei me domes er ngii me a constitution. Lak de mo er a number, ka di debo er sei kid, sei a teletelel a doureor me a lechub e ng diak. Me a rechad er a beluu bo lungil el omes, e merrit er ngii el uasei ng ngera el blai a merekong e mera el tekoi. E kede aiamar er a rechad er a Belau le ng a pandemic a rechad er a beluu a omdasu el uasei ng mla mo kired el mo dmak. Ng di tia el Olbiil er a Kelulau a urerel, bebil er a taem e ng di diak dedak e di auanai. Ua ikel molekoi e Delegate Otobed. Ng auanai, e ng ngar er ngii sel mlo ngerchelngeangel el auanai. E ng di ungil merael, ng di auanai a bo lemark a chad el omerot me a redor, ousubsub. Sulang. Ka bong e Chairman a Ways and Means. Yes, Speaker, di le chimo er a tekoi, dirrek el remind er ngak, el soak el dirrek el mo emphasize er ngii a tia kid. A Senate a mle spend a temel el auas a number, a ngesengesel me a udoud me a how we can cut, te medengei el uasei kede ngar er a health emergency, e te mla economy. Yet, e te spend a temel el cut, me te, in essence, what they're doing, they're making the worst situation, a bad situation, more worse. E kid a chad er a House a kuk omes er ngii el bad situation, Ng di ng soad el ngar er a status quo e mengiil er ngii el mo ungil. E a omkat er a state, omkat er aika el ministry, and you putting them in a much thicker hole. Me ng ua ngii a babilngir, me a tekoi el bechei er a cheldechedechal a bill, tia el necessary findings, me a actual product el otobedii. E ikei kid el tekoi el melekoi. Kid a mo er a conference el diak de simbai a number, the number is clear. Kede mong el uase tirka a tirke el ureor, el oltirakl er a llechul a ureor, el oltirakl er a uchetemel a llach er a Belau, ng diak. Sei kid e Speaker a position er a committee, me ng sulang el remind er kemam, e ngak a olengit er kau me ke mo member er a committee. E sel bo mechesang er a committee er kau er a country, e ke mo meskak a klisiich me ak melilt er a rechad, ng diak ki bo el tuich me a retedei. Ng di mo kau, me a chairman, me a lmuut el teru er a rechad. We want to emphasize, ng diak el soad el mo, le ng kid tia el mla mo mengedecheduch el rokui me ng ta el uldesuel a bek el delegates me te beluu. E ng di ng kmal klou a belkul a bo lodengei a rechad er a beluu el uase a differences er a House me a Senate el kid el bla mcite, Speaker. A whether kede follow er a llach e meruul a llach, whether kede follow er a uchetemel a llach e meruul tia el llach. Sulang, Mister Speaker. Sulang, e Kabong e Floor Leader. Speaker, ak dirrek el a domes er a tebelel, Speaker, e ng dirrek el ngar er ngii a babier er a governors el mei. Sel association er a governors a ngar er ngii a 13 er tir el mle sign er a babier el mei er kid. Speaker, ak di omes er tia el babier e tirka a mlo medengei el uase 15% er a ikel budget er a state a bla el propose el cut a Senate. Speaker, tia el babier el mei ak di mo kora di summarize er tia el tiang e ng uasei. Te mle under a impression el uasei a representative er kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau a mo oureor el protect a interest er a state level. Er a bai ua bo lomtok er kemam. Ua omtok aika el uldesuel a state. Me tia el babier a oker el uasei, a question a uasei, kemiu el sel Senate, kom mle explore a all possible me a available options el mo address er tia el financial crisis er a Belau. Er a uchei er a bo mdasu aika kid el cut. Me ng a re governor er aika el bek el beluu e Speaker a milsa tia kid el uldasu. Aika kid a mlo er tia el babier el question el uasei, sel bo mo omdasu el cut a budget e ng uriul a bla mexplore a possibility er a source er a udoud el me olengeseu a lechub e kom kuk di mlo er sel betengel me kom di ngiluu a olaichusem el mo er aika el budget. Me ng a kulekoi er ngii a tia el babier a olengit er kid el uasei, kemiu el ngar er a House of Delegates, bo ng tia el reject aike el bla el propose a Senate, me ng sebechel el melemolem a cheldecheduch me a kumdasu el uasei, kid el chad er a House a diak di le kid me a re governor er kid me te melechesuar tia el klou el mo techerel besul aika el state government a lekat aika el udoud. Ikei kid e Speaker, mesulang. Mesulang, e Kabong e Delegate er a Ngeremlengui. Me tutau Speaker, e sulang er a techall, me tutau el eko er a, kau me a Vice Speaker, Floor Leader, me a rebek el chad, e Speaker. A statement er ngak e Speaker a kmal mo, di mo simple. Oumesingd er ngii a soak el remind er kid el uase tia diak el ketengel a House el mo chelebangel er a ua tia kid el ureor. Tekoi er a uldasu el mo llach el klungiolel a beluu er a Belau, e sel lebo er a bitang e tirke kid el, especially tirke kid el eight el senator el kora chelebekeled er chelechang. Tirke a blechoel muchel a ua ia teletelel tia kid el ureor e Delegate Ngatpang. Me kede mo chidai er ngii. If I recall, a ta er a kmal soak el lmuut el mention er chelechang a se, sel mle llechul a procurement er kid e Speaker. Se ta er a set el example er a tia kid el ureor e Delegate Otobed el chelebangel. Se telkib el serious el ng two el government. E kede finally, either e te mlo medakt me te pass er ngii a lechub e a pressure el mlo er tir a mlo klou. Tiang a, tia kid el tia el mermang. E kede chelebangel er ngii er chelechang le kede merael el bedul a mellomes, e tir a mengurs er kid el oltuil er kid er a ikel eko er a, tirke el kired el ousbech a otoil el merael er ngii. Tia kid a belkul a statement er ngak e Speaker. A kumdasu e a ultebengek a kede mla mekar. Me chelecha el taem e a omoker a uldesuek e ng soiseb, sel uleklatk el mer kid el uasei a two heads is better than one. Me a osengek er ngii a Speaker a uasei, kede 16 el delegate, e ng ngar er ngii a five el senator el ngar er a osisiu el bilas, e merekong e against er a eight el senators. Sei kid a blekeradel. Me a di ongtik el mo er tirke el eight el senators. Kuk ngodech a osengir er kid me a re governors me a executive branch. A ongtik el mo er tir a uasei, ka me mluut el mo omes e mterak er a ureriu. Ng make sense er chelecha el ngar er ngii a COVID-19 er a beluu er a Belau. Kede, ng diak bo repeat a ikel uchelel a urered. Kid a di mla medal e mo medengei el uasei ng diak el bo er ngii a revenue er a Belau el ikal routine el every day, every year e kede collect. Me kede mlo er a sel next el sebeched. Me kede kilengei el rokui, including er a eight el senators el uasei, me dekengei el loan a udoud for this purpose. Kede mla loan a udoud el kmal mei, e a executive a mla initiate er a budget el ngerchelel, e mades el uasei, me dekaingeseu el rokui, at least de survive. E domes er a klukuk er kid el uasei, kede mo ua ngerang, ngii di el survive a rechad. E merekong e a Senate a decide el uasei, better de cut. Better bo el telkib el mengebuul a rechad, e domes er kid. Sei kid a osengek er ngii a Speaker, me ng di soak el share er ngii. E soak a ongtik el mo er tia kid el eight el senators, el uasei me mluut el retract er a ureriu, e mjoin er kid, e dengesuterir a rechad er a Belau me a beluu er a Belau, er chelecha el ngar er a chelebangel er a COVID-19. Sulang a techall. Sulang, Delegate er a Ngeremlengui. Ka bong e Delegate er a Hatohobei. Sulang a techall e Speaker e ungil. Me a sueleb el eko er kau me a floor me a Vice me a floor me a rebek el chad. A kot e ng di soak el nguu tia el techall e extend er a ungil tutau el mo er tirke kid el bebil er kemam el ngar er a Sonsorol. Te kuk kmal ngar er a bitang e, kirel kmo split er tir a teru er tir a kuk mer tia el rulek e, we gotta share. Speaker, e ng kurrenges a cheldecheduch er tia e, of course, e kid a mla mo overly exploit er tia el issue for the past two days. It doesn't hurt a deluut el melemolem er ngii. Di ngka kora ikel uos el ulekoad el uos e kid a di mengelebed er ngii, di mengelebed er ngii. Ngka diak sebechel el mekiis. Di mechiuaiu. Di, of course, e ng each issue, Speaker, me a issue er a constituent me a rechad er a Belau a ulemes kede melemolem el mesaod er ngii. Kid a mle chelebangel er aika kid el mlo merek el urered er a lobengterir tirka el colleagues er kid er a Senate. Tia el mlo merek el olbiil, me chelecha el olbiil. A mle one er a issue, el kmal mle famous el issue, a kot sel ikel a labor. A mle end up el ngar er a teblo el ministry. E se mle urerir a resenators. E a dolengit er tir el uasei me sumeklii tia el ngar er tir. Me te mecherei me tia el for the whole time, e sel labor office a mla er a two ministries. Me ng a president a mle correct er ngii finally. Ng di aikei a mle issue. Me sel lebo er ngii tia el ikel a submarine cable. E te dirrek el uldalak er ngii me kede ulemeseu, kid a mle mes ureor el mesmechokl er ngii. A uchul me ng tia kid el high capability internet access er a Belau er chelechang a ungil merael. It was a product er a hard work er a House. E ngii a mera me tia el ikel a airport. Me te oldalak er ngii, e mengelebed er ngii el kora, aika el dolu a seng dead, beating on a dead horse. E ng mle er a House me kede sumeklii. Me kid tia el enjoy tia el kmal ungil, you know, airport, although ng mla mo diak a kmal tourist el me metengel er ngii, ng di klebokel el blai el ngar er ngii er chelechang. E sei a ochotii a House. Me chelechang kede lmuut el mo olecholt er ngii er chelecha el taem. House will continue to shine. And I'm so proud to be part of the shining House. Me ng bai de olengit e de nguu tia el mlo rael, e bo de shine el mo er a bitang, e de sal uasei ngera mo next step el lolai er ngii a colleague er kid er a Senate, Speaker. Sulang er tia. Ei, me a kora mle ungil a motion er a delegate er a Hatohobei. E kede mla mo enough a ikel mla medung. E sel debo er a third reading e kede melai er a roll call. E tia a kmal bleketakl el uaseng kede mo vote el yes el kongei er a committee report, a dang uaisei chairman, kede vote el yes el kongei er a recommendation er a committee el reject a ikel amendment er a Senate. Ka mong e floor e chairman. El proper e di klii e blo leader e sel babilngel a governor se ngar er a miscellaneous section er kid e bo el part er tia el bill a de transmit er ngii el mo er a Senate. Mesulang. So moved. Tirke el kongei me sel babilngel a Governors Association el mer kid el kirel tia el continuing budget, bo el part er a tia kid el budget, tirke el kongei me bo el uaisei el du oi. Oi. Omtok. Tiang e clerk a mla mo part er a tia el budget, me a lorael e ng obengkel el mo er a Senate. E a ua el uaisei kid e clerk, ng roll call. Olengit a rebek el chad me kede yes er a committee report. Delegate Arurang. Oi. Delegate Basilius. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Delegate Isechal. Oi. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Yes, sir. Delegate Ngemaes. Oi. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Saiske. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a Senate Bill number 10-181, ST1, HT1, a 14 el yes e diak a no. E kid a kekar a sengkio, teru el delegates a absent er chelecha el tutau, Delegate Ngeaur me a Delegate Melekeok, me tiang a mla mengai el 14 el unanimous er tirke el present. E mla mengai a third and final reading. Floor Leader. Oi, Speaker, kede mo er sel item 15, e ng ngar er ngii a communication 269, sei kid el letter er a Governors el mer kau, kirel a tia el budget. E kid a mo er sel 16 el miscellaneous. Kede ngar er a miscellaneous, e ak medengei el uaseng betok a chelsengud me a ngerang, e di a rechad er a Senate a understand el uaseng te mo meet er a klukuk e mo melai er tiang, ak medengei el uaseng te mo reject a ikid el amendment er a House. Me ng with that expectation, e ak appoint er a committee er a Ways and Means, el chair er ngii a Delegate Beliliou, me ng mo lead er a sel conference er a House, on behalf er a House, el mo er a Senate. Ka bong e, kede ngar er a miscellaneous e, ka bong e chairman er a Ways and Means. Hopefully, er chelecha el weekend e betok a mechesang. E betok a kemeldiil, betok a rechad, me ng diak a kumdasu e a rechad a kmal di mechesang. Kid a 13 members er a Ways and Means, me a kulengit er a ungil understanding e Speaker e kau a kora kmal accessible a bek el taem, kede mo er a Meyuns, e ng di kmal kora di mimokl, diak msa er ngii a bdelul er a campaign er kau er a rurt, me a kulengit me kau bo mjoin er a ngak me a vice chairman er kau, me a delegate er a Ngatpang, el sebechel a Delegate Kanai er a chairman er a Health, e bo chair bo el conferee er kau el mo er tia el cheldecheduch er a. E bo medesang, e a lsekum ng merengelang e de me du change er a beches el team el mong el, ng di a kumdasu e a rechad er a ureor a debo el teuang, er teim e kmal ungil. Chairman er kau, el Speaker, el kora di balance er kemam, a kiusbech er kau el infantry. Kora, tia kmo olab a boys, kora di ngar sel dengchokl, me kora, el mei Madam Kanai, me a Vice Chairman er a committee, me a Delegate Otobed. A di ungil. Diak mo uaisei, ka Chairman me ke decide er a teletelel a ureor. Di bek el chad a kulengit er kemiu el delegates me kom available, especially kemiu el members, le ak telkib el oumera el uaseng a senators a locha sorir el mengemenger er tiang. Di I wish e ng mo sebechel el uchei er a primary. Diak di de kaititekangel me a tmuu er a primary. Oi, mo. Good luck on the tia el assignment er kid. Ka bong e Delegate er a Ngatpang. Speaker, mesulang er tia el, ak kmal di mereched. Speaker, ak mo, ak kuker el uase tia el urered ng mo metuich, me ng sel doruul a urered a Belau a omes er kid a dang kora ua ngera uldasu. Sulang. Sei a, ak expect er a chairman er a Ways and Means, me kemiu el member, el uase kede demand el ngar er ngii a metuich, ng diak el sebeched el mesaod el kmal bla lenguu a rechad er a Senate el nguu el mo er a on the eve of primary, e domerebart er kid. Kede nguu el mo er a ulaol me a rechad er a beluu a omes e mo medengei el uase ng, e le ng somiu el uaisei me ng ngera kmal uchul er kemiu. Sebeched a dedu e. Ka bo Delegate er a Irrai. Speaker, me kulengit er a kmal di short recess, a kmal mereched el short recess. Short recess. A session a mla lmuut el okedongall e a domes a taem e kmal 11:30. E kid a mle recess e kmeed el okalbung e. O, Speaker, me kulengit er a rebek el chad e bo kdu ikal kmal di teblo el mereched el miscellaneous er ngak e Speaker. Speaker, soak el ousbech er tia el techall e Speaker e mo obengterir a family er a Priscilla Subris me a rechad er a Ngaraard el rokui. E Speaker e mo odersii a kora dmolech el klengiterreng el kirel a kora kmal mle smukl el secherel. Ngka el redil e Speaker a se er a August 21 er chelecha el rak, e kid el e ng mlo smecher er a hospital er kid. E soak el di odersii a kora kmo el kede klengiterreng el obengterir a rechad er a Ngaraard el ng ak medengelii el redil e betok a tekoi el kim dilak el ngar er ngii. E ng di soak e Speaker el ouchais er a di me a kora teletelel el redil ngka a mle mesisiich a rengul el redil. Ng becherei se ak di ouchais el uase ngka a ngiluu a skuul er a Guam, tia el University er a Guam, el ngiluu a degree er ngii er a education leadership. E tilobed e Speaker, sei kid el taem er a ngar er a 1981. Ng tilobed er a skuul e mo oureor er a kabelment er a Guam, Speaker, el dirrek. A ulemak ngalek er ngii a se ng tilobed er a skuul er a Guam e mo oureor el sensei er a beluu er a Guam. El mo merek e mei er a Belau el mlo chad er a Irrai a kot el ngiluu el mo ua el oureor er a, mlo director er a, recreation director er a beluu er a Irrai. E Speaker, me ng betok a ikel accomplishments er ngii el omodengei a last el urerel e ng mla er a NEMO, mle coordinator er a NEMO. Before sei ngka a ulengerachel er a ta er a klou el insurance er a Belau. Me ak di mo soak el uasei sel kudengelii er ngka el Priscilla Subris e Speaker, a kmal mesisiich a rengul el redil, me a kuk tekoi er a klekool me ng dirrek el kmal kede medengelii el rokui. A rua tennis, me a rua tekoi er a rua sports, rua softball, me a di soak el ouchais er a taem el kim dilak el temel a Kaleb Udui er a governor er a Ngaraard, e sei kid e Delegate Arurang a sei a mlo ulebongel el youth sioki. Sel taem er a Siabal e ng mirrael el mo, sei kid a kumdasu el uasei sei a mlo ulebongel el youth sioki, e kid a mo ousbech er aika el kong state fair, e ngera me, as I understand, a state er a Sonsorol a dirrek el mle ta el nguu sel kora ua el, e sei kid e ng ulengerachel a tekoi er a sports er a redil, e me ngak a kuk ngar er a softball er a resechal, e aki nguu sei kid el, me ng a kumes er ngii el ta er a mesisiich el redil er a Ngaraard me a Belau el rokir e Speaker, el er aike el mle teletelel a klechad er ngii me ng di soak el oba ousbech er tia kid el techall e kmal mo obengterir a rechad er a Ngaraard e kora ochotii a kmo el kngtil a remam el mo er ngii el oseng. Ng ta er a dirkak el sal mo chuodel, di ke mesisiich a bedengel, e just recently a kulemes er ngii el mla er a hearing er a Senate, el bla el appoint er ngii a president el mo ochedal a board er a PPUC, e ngka kid el bai mla mo smecher. Sebechir a ongeru el miscellaneous er ngak a di soak el ousbech er tia el techall e dirrek el mo welcome er a ta er a ngeleked. E ngalek er a Ngaraard e Speaker el mla tuobed er a skuul er a Taiwan. E dirk mlei last el trip er tia el skoki er a Taiwan e ng mlei. Ng dirrek el mlo through er a ikel 7 days quarantine. Ngka el ngalek e Speaker a kmal soak el welcome er ngii le ngka a last el summer vacation er ngii er a skuul er a Taiwan. E ng mle mo olengeseu er ngak el kudmokl a ikel application er a rechad er a Ngaraard el kirel a housing. Me ng ngka a ngklel ngalek a Patty Brengs Ukerkemur, e ngar tia er chelechang el Belau el dirrek el kora apply a ureor. E soak el uaisei el uasei ng 23 me a 23 years old. Ng di tilobed er a high school, e mo er a Taiwan, e mla er a scholarship, e mla nguu e complete er ngii e ngar tia er chelechang. Me ng soal osiik er a telkib el urerel e lmuut el mo further education er ngii. Ng di ak mention er ngii le ng aki di lak el terung e kmal kuldmokl a ikakid el housing applications el ulemdasu er sel mle kot el uldesued a rechad er a House el uasei tia el 15 million a lmei ng obii el mo er aika el dersta el beluu. Me kemam a kora ulueached er seikid el techall, e ng di seikid el kuk mle ngo change a uldasu el kirel me aike el application er a rechad er a Ngaraard er chelechang a ngar er a housing, e aki hope el uasei a lmuut el mei sel ongtil a udoud e ng diak el sal mla mo chuodel aike el application er kemam, se a mle di mo suseng a bebil er ngii e aki lmuut el pursue aike el application. Me aike kid a kora di soak el kmu e Speaker, welcome er ngka el ngalek. E ngka Speaker a kora ngodech a last name er ngii, ng di ngka ngelekel a clerk er kid, ngelekel a Leilani Senior. E ng di a kulusbech er ngii el oureor el olengeseu er ngak el kmal di mle ta el buil a ki kudmokl aike el over a dart me a derengel application me ng ngalek el kmal kora dirrek el kmal meduch a rengul a ngerachel. Aike kid a Speaker e ng di kid a kora, aike kid a delegate er a Ngerchelong. Ka bong e delegate er a Ngerchelong. Speaker, kede kora kmal songerengerang di a floor a kora mlo mention er a tekoi er a housing. At least, Speaker, e ng ngar er ngii a mla mo teru el chad el mle pre-qualify er a NDBP el kirel tia kid el 15 million. Ngka el chimong a kmal dirk mengedecheduch er ngak a last week. E chelecha el taem e te mla mo mengedecheduch er tir el uasei ng mla mo diak a udoud. Me ng milekoi er ngak me ak kasecher e ak mong e a ngar er ngii a appropriate el committee er kemam el mo subii, le kora remember er se er a dengar er a Maiong, e bla de kadecheduch kid me a rechad er a tia kid el commission. E ua blo lemedechel a 7 million, me ng ngar er ngii a chad el kora ulengit er a sel lak dongit ng tik er tiang bo lsebechel el mo er tirka el chad el isois a application er tir. I think e ng last week, Thursday, e ngke kid el ongeru el chad a millekoi er ngak el uasei ng mla pre-qualify er a NDBP, ng di lebong e te uasei ng mla mo diak tia el 15 million. Ng mla er ngii a tulkeriil. Me chelechang a kemam a ki mo er sel regular el loan er a NDBP, me a lechub e ng ngar er ngii a udoud el uriul er tia kid el 15 million el lmuut el mei el osisiu a el 1 percent, me ng kmal dimlak el sebechek el onger er ngii a otobed me ak di dilu el uasei e dirrek di ngmai el mong e a lengar er ngii a kora appropriate el committee er a House e ng mo see to it el uasei me kom ua ngera er chelechang. Di sei kid e Speaker e ke mesulang. Olengit er kau e Delegate Otobed me kora siraber er sei kid e mo ouchais er a ulaol er a di mereched el taem. Mo uaisei. Kede ngar er a miscellaneous e diak me de ko de recess e floor leader e subject to call e de. So move el recess er tia el ureor subject to call, Chair. Tirke el kongei me bo el uaisei el tuchoi. Omtok, mla mo uaisei.